Bismillahirrahmanirrahim. Wastaftahu wa khaba kullu jabbarin anid. Miwaraihi jahannam wa yusqa mimma in sadid. Yatajarruhu wa la yakadu yusibuhu wa ya'tihil mautu min kulli makanin wa ma huwa bimayyit. Wa miwaraihi adzabun ghalidh. Masalul ladzina kafaru bi rabbihim a'maluhum karamatin istaddat bihir rihu fi yaumin 'asif la yaqdiruna mimma kasabu 'ala syai' dzalika huwad dhalalul ba'id. Wastaftahu lan padha njaluk tulung sapa rusul. Wastaftahu lan padha njaluk tulung sapa para rusul ai istansara tegese njaluk tulung sapa ar-rusul pira-pira rasul. Jaluk tulung billahi kelawan Allah atau ing Allah. Ala kaumihim ngadepi ning kaume para rusul. Ketika mereka didustakan jaluk tulung pangeran. Wa qabalan dadi cilaka. Khotira tegese dadi tuna atau dadi cilaka sapa kullu jabarin. Sapa saben-saben wong sing sombong. Mutakabbirin tegese saben-saben wong sing sombong anto atillahi saking taat ning Allah taala. Anidin tur akeh ingkari. Mu'anidin tegese akeh oleh ingkar, akeh oleh angas cara kuno. Sing ingkar lil haqqi maring kebenaran. Mu'anidin tur akeh ingkari lil haqqi maring kebenaran. Miwaro iku sangka sisi ngarepe jebar. Maksudnya masa depane wong sing sombong. Amamihi tegese sangka masa depane wong sing sombong. Jahannamu te sobat niku masa depane mlebu neraka jahanam. Yatquluha bakal manjing sapa wong sing jebar sing sombong ha ing jahanam. Wa yusqalan den sirami sapa jebar fiha ing dalam jahanam. Den sirami to den ombeni mimain saking banyu sodidin kang nanah. Wa te maknane maun sodid iku ma perkara yasilu ingkang mengalir apa ma ingkang mili apa ma minjau di ahli nari. Saking wetenge utawa waduke penduduk neraka. Oleh mili muftalaton hale ingkang den campuri bil koi iklan anak wadami lan darah lan beteh. Ya tajarruhu tetep meneguk sapa jabar sing fi jahannam wong sing sombong sing mlebu neraka gelem meneguk ngombe hu ing ma'in sadid. Ya tajarruhu meneguk sapa penduduk neraka hu ing ma'an sadidan ma'in sadid wae. Ya talihu tegese nguntal utawa meneguk sapa wong hu ing ma'in sadid. Marotan ing siji tempo badha maroten sause tempo sing liya limaroratihi krana paite ikilah ma'in sadid. Walaya kadulan orang meh-meh sapa aljabar utawa penduduk neraka yusihu iku iso nguntal iso ngelek sapa penduduk neraka ing main sadid. Yastajiruhu tegese iso ngelek sapa aljabar ing main sadid. Likub khihi krana eleke main sadid wa karo hadihi lan ora nyenengone main sadid. Banget ra enake. Wayati hil mautu wayati lan teko ing jabar sing finar apa al mautu apa unsur-unsur kematian asbabuhu tegese pira-pira sebab kematian al muqtadiyatu kang mestine natrapi njalari lagu maring kematian ya, tapi tetep ora mati maksudnya min anwa'il adabi saking wernane pira-pira siksa oleh teko mingkul lima kalin saking saben-saben sisi. Tapi wama gua bimayit lan ora ana te penduduk neraka bimayitin iku kelawan iso mati. Wa miwaro ilang saking sause iki la siksa kabeh ibadah zalikal adabi sause mengkono-mengkono siksa. Ada pun te ana siksa ulitun ingkang berat. Kawiyun tekse ingkang kuat muttasilun tur ingkang bersambung-sambung maksudnya berurut-urutan maksudnya bersambung terus ingkang ketemu terus. Masalul ladina kafaru te perumpamaane pira-pira wong kafir, sifatul ladina kafaru tegese utahe sifate pira-pira wong kang ngafiri.
ngafiri birobihim kelawan pangerane alladzina kafaru. Mubtada te dawa masalul ladzina kafaru dadi mubtada. Wa yudalu lan den gebatan penhu sanging dawa masalul ladzina kafaru apa dawuh a'malu. Iku utawi ngamal-ngamale kufar. As-sholihatu ingkang apik, kasilaten kodene silaturahim wa sedaqaten lan kodene sedekah. Fi adamil intifa ing dalam ora anane ngalam manfaat biya klan amal iku karoma dinistat. Karoma dene kaya dene debu utawi awu niku debu napa wae. Awu niku kados apa? Abu merakin kados kaya dene awu. Istadat ingkang meniyuk bihi ing romat apa arif apa angin. Oleh ditiup angin siyau min ing dalam dina asifin kang banget bandering banget darate cara iki kuno banget napa nggih. Kados angin topan ngoten. Syadid dihubu biri tegese bangete tiupane angin. Faja alat tu mongko gawe apa rihu ing ikilah romat. Habaan hale rupa debu manturon ingkang beter-beter. Layu garu kang ora iso den kuwasani apa alihi ing atase haba ampan sura. Wal majruru te barang sing dijere khabar mubtada dadi khabar mubtada. Layak diruna mimma kasabu ala syai. Layak diruna ra kuwasa sapa kufar ayin kufar tegese ora kuwasa sapa kufar. Mimma saing perkara kasabu kang padha nglakoni sapa kufar. Amilu tegese padha nglakoni sapa kufar di dunia ing dalam dunya. Ala syai ing atase apa wae. Ela jibuna tegese ora metu sapa kufar lagu maring ngamal saban ing ganjaran. Mergo li adami syartihi krana ora anane syarat ngamal. Niku ora anane iman. Dari kau kono kabeh wayu daliku abdulalu kesesatan ayil halaku tegese kesesatan atau kerusakan al-baidu ingkang jero ingkang parah ingkang adon maksudnya ingkang parah. Alam tarono ora ngenangen sira tangjur tegese ora ora ngenangen sira ya mukhatab buhe mukhatab wong sing layak untuk kita. Istibam mutakririn te dawu alam taro dadi istibam takrir. Istibam sing go netepno hukum. Ana wae sak temne Allah taala ing kholaqo iku gawe sapa Allah as-samawati ing pira-pira langit. Wal ardolan Allah Ta'ala gawe ing bumi. Oleh gawe bil haqi kelawan faktor sing nyata sing hak krana demi barang sing hak. Uti dawuh bil haqi muta'alliqun ta'alluq bi khalaqa kelawan dawuh khalaqa. Iya sa yudhibku. Iya salah mengersano sapa wa ta'ala yudhib mongko bakal ngilangno sapa wa ta'ala kum ing sira kabeh ayuhat nasi manusa kabeh. Wa yatilan takana sapa wa ta'ala bi khalqin kelan bentuk makhluk jadi sin kang anyar badalakum khale dadi gendine sira kabeh. Wa madzalika lan ora ana mengkono-mengkono kabeh ala wa ing ati Allah ora ana iku bi aziz niku barang sing angel. Wa madzalika lan ora ana te mengkono-mengkono genti kuwe kelan makhluk liya ala wa ing ati Allah taala iku bi aziz niku kelawan barang sing angel. Sadidin tegese barang sing berat kanggo Allah gampang mawon. Wa barajulan padha sowan sapa para makhluk, para ju tegese padha metu sapa para makhluk, ayil khala iku tegese para makhluk. Wa tabiru tenembungna bi kelawan dawuh barozi, wa fi malan perkara badau kang sause barozi bil mati kelawan redaksi fil mati. Litahak kuki wuku iki krana mesti terjadine ikilah barozi sowan ning Allah taala. Makhluk kabeh soben sowan lillahi maring Allah jami'an halis kabehane. Pakola mongko ngucap sapa adua fa'u pira-pira kaum sing lemah wanu. Ayil adbau dikese pira-pira kaum sing pengikut. Lil ladina maring wong akeh istakbaru kang padha sombong sapa ladina ayil matbuin tegese ngucap maring wong sing diikuti. Inna kunna lakum tabaan. Inna satamne kita iku kunna sapa kita lakum maring sira kabeh iku tabaan wong sing anut. Utai dawuh tabaan jamu tabiin jamae lafat tabiin. Aku iku nganti kafir nganti sesat mergo anut kuwe. Fahal antum. Mongko ana te sira kabeh mununa iku sing iso nolak kabeh. Dafiuna tegese ingkang nolak kabeh ana sing kita min ada bilai sangi sikane Allah min sain ing perkara wae. Min utaimin alula ingkang pertama litabini krana min sing jelasno sedurunge min ada bilai. Wasani atau min sing kedua litabiti krana takhis makna sebagian. Kalau padha ngucap sapa almat buun sing dinut lau hadana wa. Lamun maringi hidayat nak ing kita sapa Allah la hadena aku yektene paring hidayat ingsun kum ing sira kabeh. La jauna aku yektene aja ingsun kum ing sira kabeh ingkang juga maring petunjuk. Sawa ono padha uga alena ngatasi kita aja jina utawi yen to kaget-kaget kita.
Zaman kita disiksa bengok-bengok am sobar nak utawa sabar kita. Kowe disiksa sik kejet-kejet sik sabar ku tetep wae malana min mahis. Ora ana iku duwe kita min mahis utawa nggon mire sangka siksa, nggon menghindar sangka siksa. Utawa min zaidatun zaidamal jaen tegese nggon menghindar sangka siksa. Waqala lan ucap to pidato sapa setan iblis tegese iblis. Pas ning neraka setan malah pidato pas wong disiksa. Lama aku dia semangsane wis dikek keputusan apa lampu keputusan. Wa khilalan den lebokno sapa ahli jannati penduduk swarga al jannatani swarga wa ahli nari lan den lebokno sapa penduduk neraka anara ing neraka. Wastawa lan padha kumpul sapa ahlun nar lan ahli jannah alaihi ing atase ikilah setan iblis. Setan pidato ngeten, innallaha wa'adahu. Inna wa ta'ala wa ta'ala wa'ada iku janjeni sapa wa ta'ala kuming sira kabeh wa haki kelawan janji sing bener. Bil ba'si lan anane tangi sangka kubur wal jazai lan tiwal sing amal. Fasad dakokum mongko benerno sapa Allah, maksude mujudno sapa Allah, cara sakniki ngrealisasikno sapa Allah kuming sira kabeh. Dan janji itu ditepati Allah. Wa wa'atu lan yo janji ingsun kuming sira kabeh. Aku dadi setan yo janjeni kuwe anau sak temne ba'as. Ora ana ba'as, ora ana hisab iku weru kaine iku ora bakal ana. Fa akhlaqtukum mongko nyulayani ingsun kum ing sira kabeh. Tapi wa makana lan ora ana iku li kedue ingsun alaikum ngatasi sira kabeh min sultanen utawi siji kekuatan memaksa, utawi min zaidatun zaidah. Kuaten tegese kekuatan wa kudratin lan kemampuan. Aghar hukum kang iso meksa ingsun kum ing sira kabeh utawa ubhirukum kang iso meksa ingsun kum ing sira kabeh ala mutabate ngatasi anut ning ingsun. Aku itu janji tapi tidak punya kekuatan memaksa. Artinya nek kowe anut yo karepem dhewe. Illa anta utukum kecuali ento aja-aja ingsun kum ing sira kabeh. Lakin ta'udut tapi aja-aja ingsun kum ing sira kabeh pas tajab mongko nyembadani sira kabeh li maring ingsun. Para talumu mongko aja maidu sira kabeh ni ing ingsun walu mulan maidu sira kabeh anfusakum ing awak dhewe sira kabeh ala ijabati ing atase nuruti ning ingsun. Mana ora ana ingsun bimusrihikum kelawan wong sing nulungi sira kabeh, bimuhitikum kelawan wong sing iso nulungi sira kabeh. Aku ora iso nulungi kowe sakwise kowe ning neraka. Wa ma antum lan ora ana sira kabeh bimusrihiya kelawan iso nulungi ning ingsun. Bifat liya iban fathaya bimusrihiya wa kasriha lan kasriya bimusrihiya ngoten. Ini sak temne ingsun kafar tu ngafiri sapa ingsun bima lan perkara. Asrok tumu nikang nglakoni sirik sira kabeh, nglakoni persekutuan sira kabeh ning ingsun. Bi isrokikum tegese kelawan oleh nglakoni sira kabeh iya ingsun ma'awi sertane Allah. Mingkop du sanging sedurunge akhirat. Di dunya tegese ing dalem dunya. Kala dawuh sapa wa ta'ala innal zalimin satamne pira-pira zalim ail kafirin tegese pira-pira kafir. Iku lagu tetep kedue kafirin ada pun disiksa alimun kang larang. Muklimun tegese ingkang larang. Wa khilalan den lebono sapa alladzina amanu wong sing iman wa amilu sholihat nang nglakoni barang-barang sing apik jannate ing pira-pira swarga tajri ingkang lumaku minta dia sangi sore jannah lan dalu pira-pira sungai khalidina halil langgeng kabeh halun muqaddarun te dawuh khalidina hal sing den kira-kira ana ing dalam jannah bi izni rabbihim kelawan tu idine pangerane alladzina amanu tahiyatuhum fiha salam. Tahiyatun te saling penghormatan ahli jannah dia ing dalam jannah. Penghormatan menawi ingkang teka saking Allah taala wa minal malaikati lan saking para malaikat wa fi malan ing dalam perkara benang kang antarane ahli jannah. Ahli jannah mesti antara ahli jannah salamun utawi pulo salam. Penghormatan mereka dengan kata-kata salam seperti assalamualaikum. Berulang masalah. Nak masalah siksane penduduk neraka itu pun jelas guys. Wah, mobilnya pun anak. Sekolah gambar-gambar. Gambar-gambar sing tengene komen-komen itu seru-seru. Sing tukang dino dikuwetok. Nak tukang riba digunting nawa. Ilaten. Nak tukang mangan riba dijubles nawa. Wetenge. Pokoknya seputar neraka itu biasanya seru-seru, sing serem-serem. Ini bukan perlu kalau terangkan guys. Yang menjadi ijtihad saya ya, dan sampean harus ngikuti ini ya, masalah zaman akhir. Efek dari niki guys, kalau nerangno kula ayat niki lho. Sebut niki wa barozu lillahi jami'an faqala du'afa lillazi nastakbaru inna kunna lakum
tabaan fal antum mukminuna anna min azabillahi. Wae walhasil ngaten nggih. Nanti ketika teng ora-ora mahsyar niku pengikut-pengikut kekafiran niku memprotes pemimpinnya bahwa kita ini kafir karena anut engkau. Kowe sanggup gak nebus siksane Allah. Terus dari sing dinut yo ora aku yo anut, aku yo kafir-kafirku dhewe. Kowe ora tak peksa anut-anut menapa? Dhewe. Padha-padha siksa wis meneng. Dari setan iki ngono. Aku yang mau janji tok ora di kekuatan maksa kowe kafir dhewe saiki wis meneng aku ora iso nyelametno kowe ora iso nyelametno apa. Lah ini yang perlu tetap istiati kula dengan dan kula nganti ketemu pangeran ngantos mati nggih berkeyakinan demikian. Sebetulnya masalah kebenaran itu menjadi hijab, ada masalah hijab itu karena manusia itu sering menciptakan kasta sosial. Napa kasta napa? Sosial. Misalnya orang yang melarat, yang gembel, yang nggak terpelajar dianggap pengikut. Tapi yang sedang jabat, yang kaya, yang sedang dianggap intelek atau sedang dianggap pinter, dianggap yang diikuti. Sehingga dengan kasta pengkastaan ini, seseorang yang misalnya pejabat atau dikenal orang pinter atau sedang puasa, itu dianggap pinter. Lalu ketika dianggap pinter, dia misalnya dua perilaku sirik atau di perilaku yang menyimpang itu ya diikuti saja, dianggap satu kebenaran. Karena orang-orang yang dianggap bodoh ini kayak tidak layak ikut mikir, tidak layak punya pilihan dan sebagainya. Sehingga semua nabi itu pertama kali menggulirkan kebenaran itu yang dihilangkan itu kasta. Yang dihilangkan itu kasta atau marga. Ini rumah orang sampai kalau cerita ini. Ini bahayanya kalau kita tidak pakai kul falillahil hujjatul baligh bahwa iman kita ini karena ikut-ikutan. Makanya Ibnu Khaldun ada makalah paling terkenal disebut An-nasu ala dini mulukihim. Manusia itu terserah cara pandang pemimpin-pemimpinnya. Wong NU yakin tenan nek didak-dedak ning kuburan niku ya ibadah. Tambah sering ning kuburan ya dianggap tambah takor ilang. Wong Wahabi yakin tenan iku sirik khurafat, tambah sering ning kuburan, tambah ning kubur neraka, paham. Ngono ora campur. Sing kita itu duale, kita duwe napa? Iya terserah, kita tidak tahu alasan masing-masing itu apa. Saling tuduh itu alasannya apa juga kita tidak tahu, asal usulnya kayak apa juga tidak tahu. Kuburan patok dilungguhi sing ngunggu dhewe ora roh. Pokoke melok-melok ngono dikisi kiai ini ngono. Wong Wahabi menfonis itu khurafat kita ya ora roh, kemudian dhisik bae cara pandang ya demi. Ini disebut an-nasu ala dini mulki. Bahwa manusia itu mesti mengikuti agama atau tradisi nenek moyang mereka leluhur. Tapi saya berkali-kali ngomong, saya itu bukan bela NU, ya tidak bela Muhammadiyah, tidak bela siapa-siapa. Tapi bisa dipastikan, siapapun yang sedang wiridan di kuburan dengan melafazkan la ilaha illallah itu pasti tidak kafir. Itu kita secara ulama, kita secara mentalnya ulama tetap berkeyakinan dan seyakin-yakinnya. Minimal itu tidak kafir dulu. Jadi kalau diponis syirik tetap ngawur. Ulama Wahabi paling alim itu ditentang. Karena logikanya sederhana, kita harus pakai logika yang pas. Wong sing kafir tengek kafir. Iku wae jadi Islam krana nglafadzno la ilaha illallah. Masa orang menjadi kafir justru karena melafazkan la ilaha illallah. Lah ini pentingnya hujah ilmiah. Kita tidak peduli yang ngomong itu apa orang yang di sentral Islam rupa-rupanya di Mekah Madinah. Kita tidak perlu kena teror secara psikologis, tapi ini kan pendapat ulama di Mekah Madinah, kota suci. Tidak perlu kena, ya pokoknya la ilaha illallah itu satu kalimat yang diucapno wong kafir dadi mau tak diucapno wong mukmin malah dadi napa kafir, hanya salah posisi ning kuburan. Berikut salah apa? Posisi. Itu kita pasti. Soal nganti sunate ziarah, lah itu monggo nak tetap khilaf. Masih panitia ziarah temuni sunat. Tapi kita sepakat ziarah sunat lah, nak panitiane golek laba tetap ora sido sunat, paham? Kita juga harus sepakat. Ibadah bela nak mati pera ikhlas tetap elek. Itu kita harus sepakat, itu binasil Quran. Wah, anggere yang lalu nabi kita menangkolilah tetap rapati bener. Tapi wong nak ziarah ora eling mati. Wong Islam goblok eling mati kok benda ana apa? Ya.
Bapaknya mati guru marah tuh diziarah, nak wali songo serkup. Perkara ono jalan-jalan ini. Padahal yang nasi kawan sunat dia nomor siji wong tuane itu, wong tuane nomor. Jika kasus pulau misalnya ziarah teng Kali Jogo, teng bapak pulau, cara pangeran ya abdul teng bapak pulau. Jadi misalnya pulau teng Kali Jogo ping 8 kok neng bapak pulau ping 4 tetap dihisab penting. Tetap penting bapak pulau. Orang-orang nego Quran wabil wali songo istana, sing ono wabil wali ini napa? Saya ini termasuk kiai panutan. Kalau di kampung saya sering ada ziarah. Niku panitia ngerayu kulon tak ngamen nanti jadi ramandi kulon ngomong pokoknya saya tetap ziarah wali songo, tapi frekuensinya jangan mengalahkan ziarah ke bapak saya. Ya sudah, semua hadis juga gitu. Tapi beli wali-wali saja orang rumah kamar orang ini so gitu. Dengan orang tuanya dia so nangis, mimpin ziarah wali songo nangis, mereka orang degil, iya kan? Pulau bener sudah, tapi masih sebagian fakta. Anak sudah nggak ada meleset. Menurut tenang, jurah kabel lagi mayoritas. Kita harus punya kepastian hukum bahwa hukumnya ziarah. Ini rumah tenang. Kita harus punya kepastian hukumnya ziarah pasti tidak menjadi musyrik. Karena melafalkan kalimat yang orang kafir saja kalau melafalkan kalimat itu menjadi musyrik. Masa orang kafir melafalkan itu justru menjadi. Jika dengan demikian kita tidak perlu takut misalnya diintimidasi. Ya kalau nanti cerita tentang berbeza itu punya santri yang ngimami masjid di Bogor. Itu punya teman juga yang mazhabnya beda. Nanti kita nakut banget. Untuk masuk neraka itu tidak perlu zina dan maling, cukup tahlilan. Karena tahlilan itu beda. Wakulah beda bendola lah, wakulah bendola nopo beda. Gak terima bisa. Wabar tukaran dipisah polisi perkara ini. Dua kotek ini cara pandang beda. Tanggal 10, kalau mana nih tahu ragus. Sabar dulu, aku bisa satu karan, saya pamit barang. Untuk karan itu was lagi pamit. Ya sudah. Saya tuh punya banyak dokumen buku referensi ya, perdebatannya mulai Wahabi yang dulu sampai sekarang, termasuk yang sekarang Abdullah bin Bas dengan Syekh Muhammad. Dan sekarang sudah lebih modern. Sebetulnya ulama-ulama Wahabi yang alim-alim itu juga tidak sampai mengatakan syirik. Karena ya secara hujjah ada kepastian hukum bahwa la ilaha illallah itu kalimat yang orang kafir saja menjadi kemudian tensinya turun menjadi bid'ah khurafat. Menginginkan orang yang masjid orang kuburan. Karena kalau nggak bisa ini bingung kalau bersijak ziarah itu misalnya yang Sunan Bonang ke masjid Demak bisa lebih banyak wiridan yang masjid. Misalnya yang masjid tak jam, yang kuburannya 10 menit. Mereka wiridan yang masjid itu diijma'i ulama. Dalilnya Quran hadis jelas. Nah, ini kuburan tak? Golek-golek. Jadi kalau tak ikut, tak kok yang masjid. Nah, itikaf yang masjid itu dalilnya Quran hadis, ijma'. Nah, ini kuburan lebih. Ya, jadi aku yang nuruti, tak turuti 10 menit. Saya tetap punya prinsip sebagai ulama. Jangan sampai wiridan saya di kuburan lebih lama dibanding di masjid. Saya ini ulama, jadi sampai cocok ya kena, orang yang kena. Tapi yang jelas, nah dalil tetap betul saya. Ya sudah begitu saja kita akan secara keulamaan punya al-hujjatul bali kok kayak begitu. Nah bahwa kemudian ada hukum-hukum ada. Wong wiridan di masjid wijate mewah mendelok lampu kristal bangun maya ape. Nah jane kuburan kok patok mikir. Nah kira ana kiai wong nak ngono dipatokno wae umat kudu. Kok ning masjid malah jelalatan kepen dhewe apik ning rumah. Tapi nek patok kan eling mati. Lah itu sudah urusan ijtihad. Jadi ulama itu serem-seremno supaya eling nopo? Tambah jauh tambah eling nopo? Mati. Akhirnya mlebu makom pas jam 11 itu sudah masalah ijtihad. Dan masalah ijtihad ini pula yang menjadikan polemiknya tambah runcing. Saya itu punya buku karangannya Syekh Wahabi asli. Ini masuk akal alasannya. Bahwa Rasulullah itu harus dihormati khayyan wa maita. Zaman hidup ya harus dihormati, zaman meninggal juga harus dihormati. Kalau beliau zaman sugeng itu kalau tidur nggak boleh diganggu, dirameni. Juga setelah meninggal juga jangan dirameni. Jika nak ziarah dalu-dalu, jangan merameni sinten Rasul. Dan itu diyakini betul oleh Syekh Wahabi. Dia dalilnya tenang saja. Ya ayyuhalladzina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin. Bahwa kamu tidak boleh memekakkan suara banter-banteran di dekat Nabi. Karena Nabi juga harus dihormati setelah meninggal pun tidak boleh.
Jadi cara berada orang Wahabi, ana wong tawasul mbek Rasulullah ning Raudhah teman-teman. Nabi diramein. Cara macam itu. Tapi nek wong anu delok, cek mahabbah wong iku ning kanjeng Nabi nganti bengok. Ya sudah ini masih cerita. Ya ad-dinu ala dini mulu annatu ala dini mulu. Sing wong anu delok bengok-bengok udah kepisah brontok. Sing wong Wahabi nganggep iku bengak. Gak sopan ning arep kanjeng Nabi napa? Bengak. Ajare anu, wah mahabbah jos tenan. Mati berontok. Nanti napa? Ya sudah begitu. Ya bolak-balik annatu ala dini napa? Nah, lalu kita yang ulama yang tidak punya kepentingan bela Wahabi juga tidak punya kepentingan ngenyek Wahabi. Kalau gambar ya Wahabi gitu. Ya biasa mawon, biasa mawon artinya gitu. Kita hormati kabeh wong Islam. Orang gak Ahmadiyah tentang itu. Kita sebagai ulama hanya punya sudut pandang begini. Kalau yang dibaca itu lafaz-lafaz sing mujma' alaih pula, misalnya Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ali Muhammad, Allahumma sholli ala Muhammad wa ali Muhammad. Itu pasti tidak ada masalah. Karena lafaz-lafaz ini tidak ada penuhanan. Bahkan Rasulullah diambak masih kita doakan. Ini rumah tenangnya. Rasulullah diambak masih kita doakan. Ya Allah, berilah rahmat dan takzimmu dan segala karuniamu untuk Nabi Muhammad. Sehingga kalau kue ngawur kaya apa, nak lafaznya sholawat pasti tidak ada masalah. Nah, bolak-balik masalah subjektivitas. Kemudian ulama ada yang mendesain beberapa kalimat yang saking takzimnya ke Rasulullah kesannya menuhankan. Akhirnya terjadi polemik kayak misalnya Rijala wa abi sunali abdillah wa kunu awanan alillah atanabdu fadlah supaya aktor yang kayak begitu itu kan dramatis. Ya para wali aktor, wali abdal datanglah ke sini menolong saya untuk dekat kepada Allah. Sa'alnakum saya ini minta tolong kalian betul supaya hajat-hajat saya dikabul. Nah, sebetulnya ini kan wiridanya ulama. Nah, terus perkara kan yang menentang berbau-bau itu kan keras mengkritik secara apa? Nah, ini kalau sudah dia bolak-balik anda tuh alat ini apa? Kalau yang dari awal cara pandang ini ya kayak ada. Bon ini bolak-balik yang ijtihad itu. Sebab itu dibutuhkan kepastian ijtihad. Kalau bolak-balik dari musyawarah para kiai. Selama ini kita yang NU atau Muhammadiyah kan berpegangan misalnya alaikum bil jamaah wa man sadda bin. Kamu harus ikut mayoritas. Siapa yang tidak ikut mayoritas maka masuk neraka. Tentu mayoritas dalam konteks Indonesia itu NU atau Muhammadiyah. Dan selama ini memang prakteknya begitu. Tapi kalau maknanya demikian punya kelemahan. Kelemahannya begini. Kalau kita ngikuti NU Muhammadiyah itu merasa benar kalau mayoritas, apa nanti kalau kita di Iran juga ikut Syiah? Sehingga kalau kita di Iran itu kok NU, berarti gue saja benar. Mereka mayoritas Syiah, kok gue NU? Paham? Apa kalau kita jadi warga Arab Saudi terus harus Wahabi? Karena mayoritas Wahabi kok kita dewean? Paham jadi? Sehingga kita ngukurnya terus kayak apa? Maksudnya alaikum bil jamaah. Kamu ikut saja mayoritas. Mayoritas di Indonesia ada Muhammadiyah. Kalau di Irak, Syiah. Nah, nanti misalnya juga ribut. Mayoritasnya porno. Paham ya? Lalu yang makau, mayoritas orang judi. Nah, ngomong. Ya sudah. Makanya selalu dibutuhkan ulama untuk memastikan makna hadis. Makna hadis itu maksudnya kayak apa? Kalau kita butuh pokoknya ikut mayoritas, ikut umumnya orang. Umumnya orang setiap negara organisasi mayoritasnya beda-beda. Mungkin kalau di Mesir Ikhwanul Muslimin, di Arab Wahabi, Indonesia itu Muhammad, dia nanti di Iran apa sih? Nanti kita punya kelas. Sebab itu jangan sampai terjadi yang ikut anut grup tanpa tahu nopo alam. Itu nanti bahaya dalam kesejatian Islam. Itu nanti akan bahaya dalam mencari dari diri kebenaran. Sehingga kita ora perlu polemik sehingga diceritakan Al-Quran pengikut untuk sing diikuti gara-gara aku anut kowe aku paham itu. Jadi peringatan kaki jenengan itu terus kepastian hukum itu harus ada dulu. Misalnya tidak mungkin kalimat tauhid la ilaha illallah yang kita pakai tahlil, yang kita pakai ziarah kubur, itu menjadikan kita kafir itu dulu.
Karena kalimat ini pula sing wong kafir dadi mau. Sampeyan kudu yakin yakin. Jadi kowe ora perlu kena teror. Nah itu kategorine wakula bitaten dolala, wakula dolalaten. Kan enggak mungkin satu kalimat thayyibah berstatus dolar. Ya paling salah tempat umum iya aku salah apa? Ya tapi nek salah tempat kan ringan toh. Mosok salah tempat kok hukumnya nganti apa? Kafir. Jadi kalau nyuwun nggih pokoke sing awas kula kulinano satu hukum itu di kepastian. Kemudian polemik antar ulama itu kita anggap masalah ijtihadiyah. Nggih masalah apa? Ijtihadiyah. Dan masalah ijtihadiyah itu yang benar untuk ganjaran hukum, sing salah untuk ganjaran apa? Kita. Wong ulama riyen sampean tak critani. Dulu itu kados Imam Sibawi itu Syafi'ul Madzhab Syi'ul I'tiqad. Kayak Zamakhsyari itu ulama top, dia itu mazhab fikihnya Syafi'i, tapi akidahnya Mu'tazili. Jadi ulama dulu itu biasa gaduh-gaduh. Orangnya Syafi'i, akidahnya Mu'tazili. Kalau sekarang nggak kebayang. Kalau ulama dulu biasa saja, karena polemik ilmiah dia dianggap polemik apa? Ilmiah, ijtihad. Nah, sama tak cerita nih, masalah ijtihad dia lucu. Jadi misalnya kasusnya ini yang mungkin yang nanti haji paham. Hasil di antara satu kesalahan yang haji itu anak ngeten ya. Fatia musalah kati ayamin fil haji wa syafatin tidak rojatuh. Baik di antara bayar kafar itu ada yang aturannya yang 7 hari puasa di musim haji wa syafatin tidak rojatuh. Yang 7 nunggu tidak rojatuh kalau kamu pulang. Pokoknya bahasanya Quran tidak rojatuh. Nalikane kue mulai. Kalau menurut mazhab Syafi'i yang mulai itu artinya kalau sudah di rumah, di tengah-tengah keluar. Tapi kalau menurut mazhab Abu Hanifah ya ada, ketika balik kanan contoh Mekah, itu jaga mulai. Meskipun belum sampai di tengah-tengah nomor. Itu kan masalah ijtihadiyah. Misalnya keluar dolan teng Rugen, anggar keluar mulai, Gus Bak ini wis mulai, wis kundur, wis mulai. Tapi dari bojoku orang omah Gus Bak teng pundi? Dari langsung. Tentu nak dari wong haji wong Mekah asal wong berbalik kanan, para hujat sudah pulang, bertemantan, berceblok, orang berbalik kanan tetap jenenge wis mulai. Tapi dari keluarga nih asal orang di rumah, urung mulai. Mana dari Imam Syafi'i, yo raposone kudu nak tengah-tengah keluarga. Jadi aku lagi Pak ya rapor asal berbalik kanan. Karena cara manani ida roja tuh nalikane kuwe nopo. Terus contoh lagi ya, nak mazhab Syafi'i kena 3 kali ya, ben sampean ngertos sing fikih-fikih. Ben kuwi senam mutan, kok sing ngaji niki niat senam mutan. Ben masalah sing prinsip. Suatu ketika ada seorang Arabi matur, "Ya Rasulullah, ahlakku. Saya ini orang yang rusak ya Rasulullah." Berdasar Arab niku dipersen. Kenapa kamu rusak? Waktu imro'ati pindah dari Ramadan. Awan-awan Kanjeng Nabi kula nuwun bojo kula. Dari Kanjeng Nabi. Kowe kuat persidangan juga, ya buatan. Foto orang bulan, foto sedina, mawon bojo kula. Aku kuat banget foto apa? Kan foto apa? Ya wis nang ngono surga kok ngekeki mangan swidak miskin. Sak desa kula paling mlarat kula kan tidak belajar. Pusing to Kanjeng Nabi ngaji umat kere tukang tolong, no. Kere tukang tolong. Mulai dhisik, mana wong mlarat tuh anak akeh-akeh, mesti hiburane namung napa? Tolong. Nang Arab ge sami. Lah namung juga mlaku wisata. Wong mlarat kok. Nah kok rugen anak akeh wong mlarat. Wong mlarat itu mati bener hiburane napa? Allah, nawang juga ora psikologi wong mlarat. Terus malah anak akeh. Kuwi justru mlarat tuh anake napa? Akeh. Wisata ya keluar tuku tiket, sampai yang mintis tengok-tengok apa? Ini ngomong. Akhirnya berganti Nabi di Barokormo beberapa waktu. Ya ini sudah kalau tanggal-tanggal yang melarat, ya Rasulullah kalau kadang di paling melarat itu pulang. Akhirnya ganti Nabi, ya udah supaya gue. Jadi untuk ngeloni bojo, untuk apa harus dibayar nanti ngawak ide. Ya sudah itu hadis sokai. Kemudian cara Imam Syafi'i, al-uqubah la tuqatu. Sing jenenge sanksi niku ora kena dikias-kiasno. Dadi sing wajib bayar kafarah merdekano budak poso 2 wulan ku khusus nak katuse ngeloni bojo. Khusus katuse ngeloni napa? Bojo, jimat bojo. Tapi nak mangan ora apa-apa. Nah dari Ahmad bin Hanbal boten.
Hadis itu menunjukkan siapa saja yang membatalkan puasa secara sengaja tanpa uzur, hukumannya juga kayak itu. Misalnya kayak orang uzur, orang pokok mangan, orang apa ngombe, itu hukumannya juga poso ronggu. Lah, karena dianggap melecehkan Ramadan, orang uzur kok batal apa? Nah, Imam Syafi'i ora. Ya ora yo khusus jima, mergo ukubar kena dikiasno. Akhirnya penggemar yang sampai bantah. Nah ngoten gampang, supaya kabarnya berat, apa jima ngombe sih. Jadi batale krana ngombe. Bar ngombe lagi kelon, paham ya? Lho kok ini dia. Batalnya berarti kan gak krana kelon tuh. Ngombe sih. Bar ngombe lagi nopo? Kelon. Bebas deh karena nggak batal none puasa ora nganggo penggemar sepi harus tak kecewa. Iku tunggale kula nate cerita. Iku tunggale ana santri dikandani kiye ini, cung nabe bojo jogeman nangani. Nangani ku nabur. Barang ndekne bareng bojone mangklo disuwaduk. Suwadui ya alasane sederhana. Sing dilarang gak nangani, nyadui ya ora. Repot. Ya sudah, seterusnya ini tampung nangani boten ya yakin boten. Kulo satu. Artinya tidak pakai tangan, ya pakai kaki. Sama. Coba umpama sampai jadi pangeran. Umpama sampai jadi pangeran, ana wong ora udur ora apa mangan sate. Mangkel ora bisa. Kan tetep mangkel wong tanpa udur kok batal apa? Nah, cara berpikir Ahmad bin Hanbal kayak itu kan, paham ya? Cara berpikir Ahmad bin Hanbal kayak itu. Jadi ora kudu kelon, pokoke batal Allah sing tanpa udur, hukume ya ngene. Cara Imam Syafi'i iku ning dinggo sing berbau seks dene hukumane berat. Lah iku ora berbau apa? Seks. Tapi ya kan akhirnya kena diakali. Ben keluar sangka hukuman berat, nek ape ngoni bojo ngombe. Sehingga ya kafaroe biasa saja nyaur sedino. Paham ya? Bariku lagi aman. Trik-trik menghindari hukuman berat. Niku atau do misalnya wong sapi medhit, duwe wedhus 40. Wayahe zakat kurang setahun, kurang sedina didol sitok. Orang itu setahun loh mulai mergo kalam napa? Kalam itu. Jadi sebetulnya hukum fikih itu nek diakali. Mana ketentuan fikih itu nomor gampang akal. Mana dirian zaman TikTok kuno bahasa Masari itu sering gojlokan bawa khas begitu aja. Bahasa Masari itu fanatik kalian ilmu hadis. Sehingga pentong dianggap mirip Nasrani. Sehingga dia anti kentong. Kalau kentong next kata apa? Tapi ada Jawa niku nak musola wajib itu duduk napa kentong. Jadi Basim sing ketua Akbar itu gak dinut dalam fatwa itu. Mergo wis ning kan suatu saat Basim dolan ning santri ini. Santri ini musola nang kentong, Basim susah waduh ape dukur ora Basim. Ben duduk kentong rawani, ora nutuk jam air nak wajib metu. Kudu duduk napa? Gak kurang pas. Cung, kentongnya kemulisik begoni. Kemuli besak nih. Ada di duduk lagu mau duduk kentong bosan, bak duduk sak. Kalau kentongnya masih kemuli tak. Jadi banyak. Jadi dulu istilah dulu tuh banyak yang diakal-akali gitu apa? Ya memang kalau hukum fikih bisa diakal. Lah namun masalah istiadah ora perlu fanatik itu tadi karena masalah istiadah itu nak bener untuk ganjaran dulu. Nah salah untuk ganjaran apa? Si. Ya sudah. Paham gitu terus niki kula nyuwun aja tapi jangan pakai ini ulama kelas nasional. Kelas pusat sehingga ulama sing ranting kudu ana tak repot. Mangko kasta-kasta ngoten purun. Saat ini gini biso sing pusat fatwa terus nak sing ranting nentang itu sawangane salah. Padahal sing ranting mutolak terus sing pusat wis ora tau sinau. Sing ranting cek bersih sing pusat kadang wis mafia. Mafia. Ya ora sama tenan to. Anggere kowe di pendapat kok yakin tuan pangeran di pendapat itu ya terus mawon. Nek sampean dhewe gak yakin. Mana kula yakin tenan. Tuan pangeran selamat. Nah, pendapat kula sing umum wae misalnya pangeran kita wong wajib takor ning Allah kok sing umum apa sih bener lho. Nah, sing liya-liyane itu masalah ijtihad. Kalau tak cerita malih. Ben sampean ngertos betapa repotnya ijtihad.
mengkawini wanita ahli kitab. Ahli kitab itu jenenge Yahudiyah atau Nasrani. Itu dihukumi boleh. Jadi nak wong lanang Islam ngawini Kristen Yahudiyah utawa Nasrani ya polison bangsa. Ya napa? Asal polison, pokoknya wonten persyaratan tertentu sing murni. Sehingga dulu ketika rame-rame Jamal Mirdad dengan Lydia Gando ya banyak saja ulama mengatakan tidak apa-apa. Mereka dianggap sing lanang Islam, sing wedok napa? Kristen, dianggap kitabiah. Tapi orang ulama sing ora setuju. Orang setuju iri, rumput, pokoknya itu orang setuju macam-macam sebagainya. Tapi yang perlu saya catat, dan saya sependapat dengan Ibnu Umar. Nah Ibnu Umar cara berpikir begini. Memang ada nas Quran bahwa kitabiah, yaitu Nasroniyah ini boleh dikamu. Tapi Ibnu Umar itu boten kurang ngawini wong wedok Nasroniyah. Yo nganggo dalil ayat wala tangkihul musyrikati hatta yu'min. Aja geman kowe nikahi wong wedok sing musyrikah. Ditentang oleh mayoritas sahabat. Ning Quran iku ora ana kata musyrikah kecuali sing dimaksud ku musyrik Mekah. Mergo wong Yahudiyah Nasraniyah jenenge ora musyrikah tapi ahli kita. Nggih to, Quran itu pancen konsisten. Angger kuliah ahli kitab maknane Yahudi Nasraniyah. Tapi nak kuliah ayyuhalladzina kafaru atau alladzina asyraku maksudnya musyrik Mekah. Tapi apa jawaban Ibnu Umar ketika ditentang mayoritas sahabat? Dia jawabnya enak. Fawwah maro'aitu asyraka mimman qala anna Isa waladullah wa anna Allah salisu salasa. Bagaimana mungkin Nasraniyah berstatusno ahli kita? Mosok wong sing darani pangeran telu trinitas kok ora mbok arani mus. Ternyata sebagian sahabat yang sontak. Loh, ternyata masuk akal juga pendapatnya apa? Ibnu Umar. Mosok wong darani pangeran telu kok ora mbok arani musyrikan. Berubah. Peta sahabat akhirnya sing dhisik saka mayoritas musuh minoritas, saiki 50-50. Lha iku betapa istihad itu. Waduh misalnya ngajani rutin, waduh marateno enak apik. Kalau berbagai masjid rasa nyumbang, tapi gawe pengajian rasa nyumbang. Akhirnya ngajani wong sugih, ya waduh istihad. Malah enak toh, hari ini sudah ngajani wong sugih oleh wong kere ya kok. Ya sudah masalah itu. Jadi sama masuk akalnya, kalau secara terminologi ya benar mayoritas sahabat. Quran itu tidak pernah memasukkan Yahudiyah, Nasraniyah dalam istilah wong-wong musyrik atau wong kafir. Istilah spesifik ya halal kitab. Tapi logika Ibnu Umar juga masuk akal. Bagaimana mungkin seorang yang meyakini Trinitas orang berani musyrik? Akhirnya apa? Masuk akal juga. Separuh nang akhirnya. Yang nanti ini separuh lah, cuma kita kan orang payu jadi orang Rabbani. Tapi kalau di Timur Tengah biasa dulu ya secara rapat pertama nikah juga masih nomor kita ya. Kalau di Timur Tengah biasa tuan-tuan pangeran itu boleh berjalan ngomong Inggris semua orang. Nah ini ngalah-ngalah kan rapayu menengah. Mengkodoh Islamnya kata rapayu, kadang tonggo radu kan. Tapi ini cerita betapa polemik ijtihadiyah itu masalahnya ulama. Sampai nggak usah tapi kita harus punya pakem. Misalnya pakem masalah kawin, tujuan kawin pinggan dino. Ya wis pira-pira belum kawin. Ya itu aja pakemnya itu. Soal polemik khilafiyahnya kayak tadi antara Ibnu Umar dan mayoritas nopo. Sehingga dengan argumentasi ilmiah ini orang kok perdebatan Ibnu Umar yang satu melawan mainstream para sahabat yang mayoritas tidak usah begitu. Tunjukkan dulu hujah ilmiahnya. Ternyata setelah ditunjukkan hujah ilmiah pendapat Ibnu Umar masuk akal. Bagaimana mungkin orang yang meyakini Trinitas tidak kamu katakan musyrikan. Terus apa yang sahabat? Iya. Akhirnya ya sudah terus 50-50 akhirnya. Sampai terakhirnya per generasi sahabat apa? Ana sahabat yang bedik-bedik yang ya soleh tapi urusan wedoan di koleksi akhir kalau ada yang wong soleh. Tapi harus kadung. Ya harus kadung. Ora apa-apa pilih oleh. Ya ada yang terus ya tapi kan lumayan. Apa mindset orang berpikir jadi rubah. Jadi ini penting kolaborasikan karena sekarang orang itu kalau sudah istihad itu merasa paling benar terus yang lain terjadi. Nah tentang pulau terang ini dan alim-alim tambah paham. Etika istihad itu satu. Hanya begini kata-katanya ulama usul fikih dulu. Madhabuna so'abun yaktamilul kotor, wa madhabuka kotorun yaktamilul so'ab. Ini mana tadi. Jadi kalau orang usul fikih dulu,
Misalnya saya berpendapat, madzhabuna suwabun, pendapat saya benar. Tapi yang tamilu khotok mungkin salah. Tapi kalau pendapat Anda salah, tapi mungkin benar. Pokoknya dipek menangi dewe. Ya aku menuso, tapi pendapatku benar mungkin salah. Nah aku ya salah deh, mungkin benar. Ya sudah gitu aja. Jadi dulu kalau lama itu kalau debat ya, madzhabuna suwabun, ya ngakoni deh yang tamilu khotok mungkin salah. Tapi nak madzhabuka khotok yang tamilu khotok. Akhirnya kancane yang ngono bisa. Nah, cara aku jarang ngono nek kuting bener, tapi ya mungkin salah. Nah, kamu gak salah, tapi ya mungkin bener ya wis padha mulai diongan-angan. Lha coba ya kayak Abu Hanifah tadi. Oh, wis mulai kok Mekah atau orang Mekah ya wis mulai. Ya sudah wis oleh nglakoni poso wae. Fatihamu salah satu ayam mil haji wa sahatin idza. Dari jeneng Indonesia, wong rokok mah jenenge yo napa? Mulai. Ya sudah itu terus jadi masalah apa? Istihad. Paham? Dan itu mulai zaman sahabat, zaman Imam Syafi'i, zaman Ahmad bin Hanbal, atau zaman Sufyan Ats-Tsauri itu generasi yang sekarang ada sinten angkatannya Abu dan Muhammad bin Said Alawi itu dulu sama nak ceritanya. Ketika Masjid Haram adanya dan Muhammad dulu itu Imam Mekah dan juga dan itu dulu ada perdebatan. Khutbah pakai mic itu sah apa enggak? Perkara mic itu gegere rekaman ulama. Alasannya dalam kitab-kitab fikih, syaratnya khutbah itu orang 40 harus dengar suaranya khotib, harus dengar suaranya apa? Nah sekarang dengan adanya mic itu tidak suaranya khotib yang didengar, tapi suaranya speaker. Mereka diandekan wong ora speaker enggak terdengar. Akhirnya ulama singgaran, yo ngaku speaker lah tapi ngomongnya sing banter dengan pengandian pomot apa speaker tetap bro. Dijual tenang ramai ini kabar. Mergo ning speaker tetap bunga. Tetap apa? Bunga. Tetap dengan pengandian atau speaker bunga tetap apa? Wah, tapi yang rusak tatanan. Akhirnya Bayan Muhammad saya alami darane ya rusak. Dua tak bareng dibantah. Nah, ngono ra enak wong kacamata ana atau maksiat. Juga gak delok wong dokter tapi delok foto. Mane santri tolak-tolak jenaka nek delok cawe itu delok gambare ning ayang-ayang banyu jarene mau delok gambare nopo. Nek ngono maca motor atau maksiat. Kok ora tau delok itu tapi delok nopo? Percaya beda Muhammad. Lah nek ngono ya bener dene ora tau maksiat wong kaca motor mesti soleh ora tau maksiat ora tau delok itu delok kaca. Tapi nek transaksi yo batal terus ora tau barangnya. Ono wae kocok. Jadi lepas kok haram delok wong wedok tapi masuk ilegal napa? Perdagangan. Mergo nek dagang rasa terus. Nek syaratnya dagang kan harus melihat yang dijual. Wah, cepat. Sesuai cepat tetep ae kalah teknologi. Terus suci yo nganggo dhewe-dhewe. Ya lali materi napa cepat. Cuma kami kalian yang Iran haji mengantemi setan nganggo swandang nganggo jam dua lorong. Misalnya berpolisi orang mati ngaku tembak. Repot, jadi orang lihat, wah cuma waktu rapati mati setan kurang serem. Itu ngaku tembak. Sudah modern, wah ngaku nuklir malah mati. Itu malah dibom, tiba. Yang bener ya, aku tuh setan ini teman-teman. Kok haji ini ngambil duit korupsi. Jadi dari konco pulau, Gus, sampai itu fatwa khusus koruptor itu dalam jumlah rawatib. Bekannya ada teman-teman. Kekoruptor yang setan tidak ada lagi apa? Enggak bodoh setan ada teman-teman. Mesti rukun lah. Ya sudah masalah istihad itu kayak begitu. Ya masalah istihad itu kayak jadi lagi madhabuna shawabun yahtamilul khata. Tapi Muhammad dia buka foto yang tamilu. Ya sudah begitu lama dulu. Yang ya sudah kalau ketemu ya salam-salaman selesai. Karena sama-sama istimal ya. Sama-sama nopo. Ya kalau sering ditangguti. Gus nopo jenazah gelem imami. Kalau nanti ini jarang imami. Sudah imam sampai imam masjid sampai. Nanti tadi dia tombol-tombol itu kan kalau imam itu kadang mengenai ngasih pulang. Tak tahu. Ya, tapi fadilah imam kan wadah bergajaran itu gede. Ya, bodoh fadilah wong alim tawaduk belum jadi makmum juga gede bodoh aja. Kalau nak wong alim jadi imam itu wajar, tapi wong alim belum tawaduk jadi makmum itu ya aneh. Ya, aku lewat jalur tawaduk.
Jadi ganjaran yang gede, nggak perlu tanggung jawab. Tadi makmum nggak perlu tanggung jawab. Terus kalau ditulis tawadhu. Lalu nak kaya rugen, wong ra pinter-pinter kan misalnya makmum larat ditulis tawadhu, wajar makmum. Jadi kalau anak makmum dia ditulis tawa. Anak rugen biasa, statusnya dong. Ya aduh nih, ya sudah semua ulama begitu dan dulu sahabat juga begitu, banyak yang alim-alim nggak belum jadi imam. Alasannya ya tawadhu, ya macam-macam. Enggak perlu diperdebatkan. Wong alim problem imam, wong alim enggak usah. Itu mulai riyen kok. Paham ya dengen-dengen. Terus masalah ijtihadnya ulama ini jangan sampai jadi polemik. Karena ulamanya dulu saja yang khilaf dan madhabuna shawab yang tamilul khata' wa madhabuka khata'un yang tamilul shawab. Alam taro kaifa daraba wa masalan kalimatan thayyibah. Alam taro orang nang sira, tandur tegese orang nang sira, kaifa kale kaya apa daraba gawe sapa Allah. Allah gawe masalan ing siji perumpamaan atau ing siji percontohan. Wa yubaru lan den batal sungguh sange dawuh masalah apa kalimatan thayyibah, dawuh kalimatan thayyibah. Yen iku kalimat sing thayyibah. Rupa-rupane kalimat la ilaha illallah. Kalimat la ilaha illallah kaya kasajaroten thayyibatin, kaya dene wit sing bersih, sing kuat utawa sing napa? Sing layak utawa thayyibatin ingkang apik. Ya sajaroten thayyibah, ya sajaroten thayyibatin iku anak kelas iku wit kurma. Asluha utawi dasare wit kurma iku sabitun membujang utawa tetep fil ardi ing dalam bumi. Wafar uha utawi cabange naklah. Husnuha tegese cabange naklah utawa dahan-dahane naklah iku sama ing dalam awang-awang, ing dalam dhuwur. Tuti ngekeki apa sacara tuti tegese ngekeki apa sacara ukulaha ing buahe sacara. Tamara tegese ing buahe sacara. Kulakinen ing setiap saat. Bi'idni rabbiha kelawan idine pengerane sajaro bi'iradatihi tegese kelawan iradai Allah kadalika kaya mengkono-mengkono sajaroten thayyibah kadalika kaya mengkono-mengkono sajaroten thayyibah kalimatul iman uti kalimat iman maknane kalimat iman sabitatun tetep fi qalbil mukmine ing dalem atine mukmin wa amalu sing amale mukmin yang ati bisa munggah apa amal lan sama maring langit. Wayana bulan merkoleh gue mukmin ko barokatuh ko barokah ngamal wasa bulan ganjaran ngamal tikul waktin ing dalam saben-saben waktu. Wa di bulan gawe ayu bayu tegese ngangrang sapa Allah alam salah ing biro-biro contoh. Linnasi maring manusa Allah gumno tenas biasa zakaruna gelem eling sapa anak. Ya tak iku kira gelem nampa nasihat sapa anak, payu minu nama gelem iman sapa anak. Wa masalu kalimatin utawi contohnya kalimat khobisatin kang elek ya te kalimatun khobisa kalimatun kufri kalimat kekafiran itu kasajaroten kaudine wit khobisatin ingkang elek ya te sajaroten khobisa alasan doliku kantor kok jenis wit pahit sing karo gunane ustut kang iso den tarik dijabut apa wit iki jenis wit merambat sing gampang dicabut dipangan kewan yo ora seneng dipangan manusa yo ora kena. Ustuk silat tegese iso dicabut apa saja roh min fil ardi sanging dhuwure bumi. Malah ora ana tetep keduwe sajarah sing khabisa. Mingkara ing utahe nggon tetep mustaqor ing tegese nggon tetep basa batin nggon tetep kadali kali mengkono kalimatan khabisa kalimatul kufri te kadali kali mengkono sajaratin khabisa kalimatul kufri te kalimat kekafiran. La sabata rano tetep wujud lah kedhe kalimatul kufri wala faralan ora ana cabang iku mujud wala barokah lan ora barokah iku mujud. Isab itu gawe tetep utawa gawe tek sapa Allah alladzina amanu ing wong sing iman bil qauli sabiti lan pengucapan sing tetep. Iya te alqaul sabit utawa iya te kalimat tauhid iku kalimat tauhid. Fil hayatid dunya ing dalam penguripan dunya fil akhirat ing dalam akhirat. Fil qabri tegese ing dalam kuburan. Lama ya salu semangsane takok ing alladzina amanu sapa al malakani sapa malaikat loro. Arab bihim takok sanging pangerane alladzina amanu wa dinihim agamane wa nabiyyin lan nabine. Fayujibuna mongko jawab kabeh sapa mukminun biswafi lan bener. Kama fi hadis sahihin kok ing dalam hadis Bukhari Muslim. Kama fi hadis Syaibani kok ing dalam hadis Bukhari Muslim. Wa yudilu lan sanna sapa Allah wa azali min ing biro-biro wong dolim il kufar tegese nyesatno ning wong kafir. Para saduna mongko ora entuk petunjuk sapa kufar jawabi mari jawab biswafi lan bener.
Banyak uluna balik ucap sapa kufar lanat diri orang ngerti kama fil hadis. Wa qalu lan nglakoni sapa apa-apa nglampahi mak perkara ya tau kang kesana sapa wa iman. Pun kula terus nami sing masalah istihad sing kalimat tauhid. Niki kula terusaken. Istihad beda itu tidak hanya masalahnya ulama. Dulu itu nabi-nabi istihadnya juga beda. Sama tak cerita. Tenggene Quran wonten ayat Fa'fah kamna Sulaiman ini. Wa Dawud wa Sulaiman id yahkumani fil harsi id nafashat fi ghunamut taum wa qulna li hukmihim syahidin fahamna Sulaiman wa kullan ataina hukma wa ilma. Nabi Dawud niku duwe anak jenenge Nabi sinten Sulaiman. Secara senioritas tentu Nabi Dawud luwih senior mergo bapake mergo napa? Nabi Dawud di bojo itu 90 napa? Sulaiman nyanyi sewu. Biar sitok ae. Niki kalau mbok kakean bojo kok bingung mikir bojo Nabi Dawud itu keliru. Dari pangeran wa kulan atena hukma wa ilma. Loro-lorone tak paringi ilmu lan pengetahuan yo diwawasan. Tapi bareng dites pangeran teko sing keliru. Ini masalah dia. Ini kok ana wong cara saniki iki setengah bahaya umur 35 ngajak anake cilik. Anake wong berbentuk raine. Cah cilik ra rupane padha, anak Mustafa ben cara cilik ra padha. Lane nganti ana film bayi tertukar mergo cah cilik raine napa? Sing sitok adike yo gowo bayi. Walhasil bareng didakok ning hutan utawa ning ladang cara biyen kok. Dipangan serigala sing kok gompayu. Ya pas wong loro golek kampur pokoke boke ku mirip. Sing jare sing kubro sing dipangan ku anak, berarti sing yen kok iku anakku. Sing jare sing sitok e. Yo ora dipangan kok. Anakmu sing utar ku anakku, tokar. Barang tukaran lapor yang Nabi Dawud. Dan Nabi Dawud itu penak. Berhubung sing meyakinkan sing kubro, ya tidak sing kubro. Karena cara meyakinkan, ya pokoknya walhasil cara hujahnya ilmiahnya meyakinkan, ya Pak Atul kubro itu supaya menawan anak. Gak terima sing kubro. Gak hasil. Kena Sulaiman preman dan nilai preman. Orang gue geger dari Nabi Sulaiman. Yo diketok dibagi loro. Barang muni ketok dibagi loro dari sing sukro dari sing cilik. Dia lagi gak anak ame anak. Barang muni anak malah fakodo ni sukro. Nak ngono boe tenang. Bukan merasa anak ketok oleh berarti boe dia gitu. Jadi Sulaiman cara berpikir bareng apa diketok itu sing jiret-jiret sing sukro. Ampun pun mboten anak kula lah anak niku. Sing kubro guyu ya. Akhirnya yo Nabi Sulaiman wah naluri seorang ibu gak mungkin bagi ketok kok tenang wae. Fakodo lisu sukro. Dikekno sing ngrasa setuju diketok. Apa kata Allah? Fahamna Sulaiman. Akhirnya keputusan terbaik yang dipilih itu Sulaiman. Jadi masalah istiadat itu normal. Nabi Dawud sing nabi bantah-bantahan be anake pinter anake. Bar setengah. Nah contoh gayane preman. Yo ketok wae kan preman. Maksudnya kan. Lane kula ngiyai itu kadang preman mergo Nabi Sulaiman preman lu bener dibanding kusuk. Lho mungkin lho kiai misalnya kiai rata-rata kan yo melarat. Ngono ku ana wong numpak mobil, karuan di mobil. Yo donga jabur iki dibagi dikek sugih kono kok malah. Ngono gara-gara nuruti. Aku preman cangkemmu sugih kuwe ya. Nak donga yo juga aku yo kuwe lah, nak donga yo bener lah bener aku wae tak warai. Tetep ae dijak ingat tenan, kuwi ini sampe jembar suara ini kan. Karuan jembar tamune kuwe mobil. Mungkin rabe apa tuh jawab tertua macet. Boy premanan naik, ngeten sampai cek ngawure yo jebar jenengan. Cek aku sejenengan iki jebar jenengan. Urusan rezeki jebar apa? Jenengan, tapi urusan tahajud ibadah ya jebar kula kiai. Kula warai carane untuk duit sampean tak warai carane tahajud dadi barteran. Ora kok malah kiai ini tetep wae. Kalau jauh-jauh itu boleh iya kan? Karena kata mati ada di Indonesia sih mati. Kembali cuma mahabbah. Itu betul cita cuci tirakarwan ini menunjukkan dari rian masa ijab Nabi Dawud itu sudah punya istilah. Dia salah. Sing luwih dibendera pangeran itu Sulaiman.
Malah ketika ada pengiran, wakulan atena hukmama itu pada dasarnya Dawud Sulaiman statusnya podo-podo ngalim, artinya tidak bisa dipersalahkan. Tapi spesifik yang bisa diikuti, Bapak Kamna dan Dawud Sulaiman. Cuma trik-trik ngadepi hukum tetap canggih di sana. Mulanya nabi-nabi juga ngalami masalah-masalah istihadiyah dan itu tidak apa-apa. Menjadi polemik ilmiah murni bukan masalah. Paham ya? Terus ini benar-benar ngerti bahwa masalah-masalah beda pendapat, masalah macam-macam. Ini pun masalah-masalah yang klasik. Yang penting kita dulu al-hujjah balik. Orang kepastian hukum. Misalnya kepastian hukum, tidak mungkin seorang ibu kok tega mateni nopo anak. Ternyata sing jelas-jelas sing subro tenang. Oh, boten anak kula lah pokoke anak niku. Boten sak ketok tenang ati ketok napa? Mulane wonten cerita ini teng ketoprak. Jadi dulu inspirasi sangka cerita Nabi Dawud Sulaiman. Walhasil di situ ada seorang raja di putra mahkota. Putra mahkotanya itu sing ganteng kita ini setan sing mendo persis kaya anak. Terus ada yang bingung, nonton di tingkat itu bingung tenan. Napa mirip? Yo sarang kok wae ra to. Sakira ono penasihat ini gampang. Gampang mungkin closing nangani. Tenang. Jadi si setan yang mirip anaknya di utama kota ditekakno di depan umum, di depan istana. Anaknya rojo itu sakti-sakti. Ciri khasnya anaknya rojo itu sombong toples. Sebenarnya setannya bingung tenan, langsung ngebublek, dituduh agak menita sama berapa. Jadi kalau ada setan ya goblok. Jadi dia kali, itu berbutolnya ditutup. Wah jelas aku ya anak itu orang berdua apa? Coba padahal dia kali. Ciri utama anak rojo itu sekti. Ciri ini itu berdua apa? Saya nggak berkira untuk lebih besar. Ya tolong. Jadi itu ya itu ya trik-trik istihad. Ya akhirnya diputus sama anak itu nggak sama berdua. Paham ya itu sudah begitu. Ya itu bagian dari ajaran kita. Paham bagian dari apa? Ajaran kita. Kau dilulanya sama sopo itu diminang jerotong kalau ayu faro lagi sing jerotong kafe. Pada saat guna mengkora itu untuk petunjuk sopo faro jauh di mari jauh di soal bilang benar. Kalau guna kalau ucap sopo kufar lana diri orang ngerti kamar hasil kau dalam hasil. Pada saat ulang lampai sopo main berkora yang tahu kamar tanah sopo yang mau alam.